გაზეთი. მანქანა. თის მანქანა მეჸუნს. კოჩის მანქანა მეჸუნს. ოსურს მანქანა მეჸუნს. ცირა სერანენს. ბოში სერანენს. ოსური მეურს. ბოში გილურს. თინა უშქურს ჭკომუნს. თინა წყარს შუნს. თინა ორზას ჭკომუნს. თინეფი გაზეთის კითხულენა. თინეფი მარქვალს ჭკომუნა. თინეფი უშქურს ჭკომუნა.